Everyone for us now, good evening. The program in the world now, Dota, the reach you live and direct from Independent Television, Edo State, South South Nigeria. And of course, you know, say when we do our things, we always dey ensure say everything work out well. Any part of the world where they watch us this evening, of course, now from Edo State, now they reach us. And the language of this Pidgin, this program rather na Pidgin. This program na one special program. Ugbota means heart of the matter. If you watch recently, you see the killings wey say happen for Zamfara State. You hear of the wetin come down the increase now. Every time you read the newspaper, no day, sometimes two times, you see 20, 30 year, 7, 8 year, defilement, defilement, rape pikin, defilement, rape pikin. All of those things just full all the place. So wetin dey cause all of this kind of thing? Then from there we see the xenophobic attack. In fact, as now they say they don kill two Nigerians, stab two Nigerians to death, and many other things wey be say e dey happen. When we come look at this one, so we say, okay, we will just see from any part of the world where you dey watch us, you dey very free to just make your own contribution, make your own comment concerning the program wey be Udota this evening. Of course, don't forget to every Monday like this and every Friday, 9 to 10 p.m. And don't forget, say by our terrestrial station, 4:30 to 5:30, you will see what the repeat broadcast of the program. My name is Mark Ololo. Of course, my oga and brother, Efio Savannah, he dey with me for us. And comrade, leftist comrade Omobode Agotu, he still dey with me for us. My brother Efe, good evening first. For all those wey be say dey there, we greet una again. We still greet una, tell everybody good evening. And we dey thank una for all the support wey be so una dey give us for inside this program o. You know say we dey receive call from different, different areas, and I know the essence why we dey here, say we must continue to talk about development, we must continue to talk about education, we must continue to talk about the health sector, we must continue to talk about the economic sector of this country, Nigeria, because when up dey fall dey come, if e fall reach ground, everybody na go affect. So if Nigeria good, e good for everybody. If e dey bad, e bad for everybody. And na make us dey here, so we must continue to talk the way forward of about our country, Nigeria. Una good evening. Leftist comrades, Omobode Ago, you don tey small. I greet you, good evening, don tey. Na the work wey una send us na we dey do. How una even take dey, na we dey do all this civil society? Because the last time for election, I got to hear some wey dey carry some people go Akoko Edo, go some places, and they come. So maybe they think say dem dey mobilize them in a way. When I come even see some kind thing wey be like say na im be stipend wey dey pay them. At times I go dey, how una take dey sustain am? Well, we no say at all, at all we dey do. If we just see stipends, na be say we go do plenty. We thank God anyhow. The civil society thing na calling, no be job. And na job you go say they no pay salary, I no go do. But as far as na calling, na zeal and passion. According to grammar, na dey make you dey do am. So every day we dey do am, dey make you dey happy, particularly if you get victories for most of the agitation. So we don come again. We thank you now for this opportunity wey una dey give us too. We thank all those wey dey follow us for the program, wey dey monitor our activities. If I ask you now, if I ask you now, like, wetin you think say civil society don achieve for the past 2 years for Nigeria? Plenty, plenty o. No talk part three o. Plenty, plenty. We don achieve plenty. Like if first, na this power sector wey dey wan kill us with wetin they call fixed charge. We fit comot the fixed charge. That one na big achievement. By now, we for know the suffering wey we dey. And they don almost criminalize estimated billing. We don almost reach that point of criminalization of estimated billing, and they wan roll out meters. Na the pressure of civil society na make all these things happen. If not, the disco is not ready to work to give us light. Now wey they know say all these things dey ground, na make they even dey manage to give us the small small light wey we dey get. So those are I think, Afololo, the thing wey be say I quick add, like him talk am just now, say civil society job say na calling. I think for the younger ones wey be say they come up, not just look say they just break, you see say you no get work. Say the next thing wey be say you wan do now, I be activist now, I be civil society. Just be like those wey be say they get NGO or they get orphanage home now, who don chop belle full. Out of the one wey him get, Say he don get this small money, he don get, he go fit feed children, he go fit clothe them. Then you come decide to come get orphanage home. When e be say make dem dey bring children come, make e be say make e dey take off. That one na the essence why you say you wan get orphanage home. No be you no wan get orphanage home because say you dey hungry. Say make dem come dey give you children, make dem dey stay with you. From there, food wey dem come dey give those children, you still take dey feed your own children, take dey pay your own house rent, take dey clothe yourself. That one no be the essence of orphanage home. The same thing with activists or civil society group. Civil society group na calling, whereby you don ready to sacrifice yourself, say you wan help humanity. Anything when e happen to another person, e happen. Come rain, come sun, whether you dey sleep o, you just automatically thought say you no get time for yourself again. The life wey you come na to take assist people now. Anything wey happen to another person, you too don be your own responsibility. And the same person wey dey carry fight, e no dey quarrel. So when the day wey you don agree to say you enter this field and you wan accept this calling, na that day you no go even vex again. Because anything wey dey happen, even though along the line you wan try to defend or assist another, dem slap you, you go use am take rub face, say, "Well, no wahala, struggle continue. This person, I must make sure say I take am comot for inside this problem." So the younger generation, as I dey talk am, no think say na where to make money. Person come say e get problem for police station, you dey ask am say how much you go pay. Dem say person wan go assist person dey hospital, say okay, you wan go collect money from person 200,000. Dem say the person for hospital na 100,000, you wan from there still pocket, you wan still make money. So that one no be the essence o. As him talk am, na calling. So when you don know say you don chop belle full, now if you wan drag person comot for inside hole, you go know say you get enough strength wey you wan take pull the person, make you no fall for inside. If you know say you never get those things, no just say you be activist or you be civil society, because no be where to make money, na where you wan go serve. And as you dey serve, get am for mind say anything fit happen, you ready to swallow am. Na the calling be that. Na so the rules. Abi no be na so, na make the rules simple. Rules no dey hard. So na simple rule. Wetin make you civil society person? You, your time, your resources. You no get anywhere they dey say bring. Na give you, your time, your resources. The moment you don dey get form, person wey get problem, you don see make e come fill form with 5,000 naira or 2,000 naira, wey be say go take access, you go come, you say you be civil society, you be activist, you first come give people dey get form wey dem dey carry from your office, dey fill before dem fit see you. You no be activist, you no be civil society, you don miss the track, na be that. Automatically, you don miss the role of that. E don become job. E don become job, no be calling again. Those wey dey the field, dem take am say na calling. Na call, no be job. E get one woman recently wey we come hear say e dey do orphanage. If e name still good too, we look up, look ground, say, "Ah, this person get orphanage home?" We say, "Yes." For inside this town, say yes. But that na matter for another day. Efe, wetin dey do us? So, I will not tell them so. Name good well well. You get orphanage home. This is a matter for another day. Money for another day. Efe, wetin come dey happen? We no come dey see, when you read newspaper every day, na so 7 years, 68 years, defy 7 years. This one, in fact, wetin I read here for Man Around this morning, how one man take dey sleep with the daughter. I read the other day, I don't know if you remember, is it that heart wanting for Akoko Edo, one native doctor like that wey say he impregnate him own daughter. Be like say some human rights activists come dey carry am come Benin. That one because say na this doctor, you know, he don do ogboju, make e for comot for there. As they dey come from come court, all of them die. Everybody die. But what I'm trying to, well, my people for us too, wetin be the issue? The increase in this men wey dey sleep with their children, even dey give them belle, e come increase. Wetin dey happen? No, the thing really dey surprise me, because if you even see now as we dey talk now, the population, e come be like say the women, even the men, e pass men. So when any man now go talk say he sleep with the pikin, I think the first thing say make e go look whether e get psychiatric problem. Like I dey always dey tell any man be say, if you get daughter and your daughter come close to you or we dey with you for inside house, your body even change at all. without no be say you don do anything with her, don know say you don get problem and you need deliverance. Your own daughter no suppose to dey around you or even sit down with you or sit down for your laps, sit down for your house with the same room with you, or even lie down for your body, make you say you feel anything. The moment you feel anything as a man, you dey hear me so, just look for where person wey go deliver you. You don already get problem. No let am happen first. Know say you get challenge, because I no see any reason for all this one wey be say we dey see so for everywhere. Ololo, you dey, all this one wey we dey see for everywhere, na man go still come talk say him own daughter dey give am belle. Ah! So the only thing wey be say, That one na taboo na. As a wife comot for all this one. As a wife comot, the only thing wey e come see, e come do this one. Wow. Every, and most of the time too, I think that's why we need to discuss this thing very well. E come like say most of the time too, e dey always dey fall for when we say man, when we say wife leave, they come leave children, e come be daughter. Sometimes then the girl go be 7 years, sometimes e go be 6 years, sometimes e go be 5. The father go start to dey do am more. All those kind things. I think say if you don already hammer am say if at all your own daughter, even no be your own daughter, your neighbor daughter, your daughter too, your neighbor daughter, e come enter your room at 7 years old or 8 years old, your body come do you one kind. Two things fit happen. Your man say three. Either you don dey craze, or the drugs wey you dey take or the drink wey you dey take don dey get negative effect, or both of them. Na be the three options. Don dey wrong. But because by international statistics, the number of women and the number of men put am together na 8 to 2. If you look at the birth rate for this country sef, Nigeria own, na no be other place. We even dey born man, male sef, pass some other people. Most say na 7 to 3. So if dem say make men marry, make women complete for every man hand. If you never marry seven, na be say many women no go get husband. Then as the plenty reach, like, according to people wey dey see for outside so, as women plenty reach, you come say you no see any woman again. Na this children and or your own pikin, biological pikin, na im come dey enter your eye. The thing, e don go, e go pass deliverance. Two, we get one wey we dey do, Edo Civil Society Organization do for court now. We come see say the thing also rampant. Maybe una never notice am. The men no be even women dem dey look go for now. Na small small boys. And most of the time na the children. Small small boys. The boy one wey e dey prison now, in case we don carry am, e still dey remain. Woman. No, no man, boy is 27 years old. Na 9 years old boy. Na go defile. Ah, boy to boy. I say na dey reign na so for parents wey dey still say na daughters dem dey defile or rape. We don enter another page. Na boy, man dey defile boys now. That is the latest. I no know wetin. If you say na the boy get money, I go say na ritual. Because this case na we dey do am. We dey court, we still dey court now. They still dey hear the matter. If you say the boy get money, you go say na rituals. The boy no be person wey get money, so no be ritual. Oyibo go come tell us say na psychiatric condition. I think say na demonic condition. Man see him daughter, him body move. The man don, demon don dey possess am be that. If you know say this kind thing, e don reach where government go put the law, maybe make e raise the hammer, make the hammer for strong. The law already dey strong o. The one wey be say the law don strong. The law no be say e no strong o, e strong. But two things dey worry this law. At times, because na small children, dem come say evidence, because the pikin no fit talk well, e no fit, you know, give all those authentic information. If na very small pikin, but if the pikin don still reach like that kind 9, 10 years, go fit still talk. At times, you come say even the children, fear no go still let them talk some kind things wey go make court just pass that law. If not, Edo State government don get family court. We dey launch am last 2 years or so. I dey there when they launch the family court. We get child rights law. No be say na bill, we get child rights law. All dey, I get all of this. If the law don already dey, e prescribe to the extent of 7 years, to the extent of 10 years. E prescribe some even longer terms, some huge amount of money, and all of that. These people, like Efe talk, they dey na people wey dey possess. I no think say, unless maybe if they come make put death penalty, maybe na e go. Me, I no support death penalty, but I think a very long jail term, maybe very longer jail term. If you fit remove all these people from society. Me no know wetin you dey see for this death penalty. Because when I say we no dey support death penalty. We dey campaign, we dey campaign. Maybe another day we'll talk about that if we get that time. I don't know what you dey say about this. We strongly campaign against death penalty. But now talk about that day. No, no, because if anytime you take dey talk that word, the thing go just dey vex me. For all this one wey me dey see and wetin people dey do, you see dey tell me say you no dey dey in support of death penalty for Nigeria. Unless death penalty go balance. Balance as how? Those politicians wey dey thief money, if the death penalty go also, e go also. Hey, na that one you go dey talk. Say, no, see, if you dey talk say the death penalty no balance, make dem let am go different different area. I go dey hear, no just come here say una no dey support death penalty. No, we no. Why you don't support death penalty? Na poor man. No, na poor, see, na poor man offence. Now they talk death penalty dey big man offence. Death penalty dey, you talk say the man wey thief so money, e suppose to dey among those wey be say go go for death penalty. How come say those who thief this kind money, you say, oh, e kill so so person, so make dem go for death penalty? The man wey cause the problem, say this man na him thief this money wey make that armed robber go rob. How come he no dey among the two wey go dey for death penalty? You dey explain am well to the public to hear. You know where I come No just come for here say una no dey support death penalty. Death penalty, in fact, if any other thing dey wey you go do some people for wetin dem don do, the pain wey dem don cause to people for this country, in fact, when e dey inside grave, you go see one pour acid more for inside that grave. Wetin worse pass death penalty dey o. If they sentence somebody wey don reach 55 years to 100 years imprisonment. No, for this, no, see, with hard labour. No, for this country, no, for this country, no dey work. Because the man wey you sentence to life imprisonment, him brother fit come go a position tomorrow, or him own uncle, or one person wey dey close to am. The same man again, dem say dem wan review am. So many wey dem don do am to, dem wan review am again, dem come comot for the hook. So na im make us no dey say all those life imprisonment, hundreds, e no dey work for Nigeria. Because if you try am, the same person again, when him brother come enter position, he go say make dem review the matter again. See why no support death penalty? Because the people who say make dem make the law, say make the thing, death penalty make e equal to all. Na people dey for the National Assembly, abi? Yes. Wey dey carry 13.5 million naira put for pocket every month, dem no use am do anything. Na dem be the people wey want make dem make law against them. Now I dey tell you since, if you no dey support am, as you say you no support, the reason why you no dey let am dey follow. No, okay, say e no balance. E no balance. Because e no balance, na im make you no dey support am. If e balance, I think you for support. Yes, maybe you for, maybe. If e balance, you for support. Because e no balance, na im make you no dey support am at all. E no balance, na im make you no support am at all. If dem fit make am balance, you go support. Local government chairman, you chop money, they give you short sleeve or long sleeve, or you go climb gallon. Senator, constituency money you chop am. Ah, communist system. Oya, go gallon or firing squad or electric chair. They'll bring your family, sit down, make dem dey watch you as e dey happen, do am public display. E for good, but hence, that one we see as e no go ever work. Bros, na the ordinary man offence, na im dey get death penalty. So for us as civil society, we think say e no balance. So instead, make dem just comot. Since dem no fit dey balance am well, make dem kuku remove am. No be say una no support am. But na same thing we dey talk o. No, no, before una just come here say una no, I come say una no support death penalty. Because why me go say I support am? You know, you see, I think I don tell you my reason. As you don hear my reason now, I think you don agree say and me agree with that your reason, because I want make be say all, make everybody dey. Those wey be say e even dey cause the problem. E just be like man wey dey say, now, take this money, go fix this road. E carry the money put for pocket, use am go dey build company for oyibo country. Then that road na different different gallop, motor run enter, get accident. And the man wey e be say e still comot go rob, e shoot person. You see am say na the same kick, kick, kick na e follow. Abi no be that one make you say no balance? Na so, na so, I agree with you. If you're talking about killing from Zamfara to Kaduna, Kaduna, Plateau, Plateau, Benue, the killings never still stop. Then come enter this xenophobic attack. Make we take am from the killings from Zamfara, Mobode. This thing go ever stop? And right as at this week now, federal government dey say they stop the issue of mining by the foreign miner. Say na the mining na be the issue na wey happen, abi na this killing killing we say go ever stop for that Zamfara? Na today, mining and foreign investors dey for mining for Zamfara. E don tey. Why I like that news as e come out be say, no. Na only oil for Niger Delta. Na we dey hear. Na im dem dey take, we dey hear o. Okay, so dem dey also dey mine precious stones and, in fact, na gold o, from Zamfara. So how They don dey use am take dey contribute to the growth of the nation before. E no go stop anywhere in the history of the world. When precious stone dey, this kilikili dey follow. E no get how government go make the regulation reach. You know why? Because government themselves, this particular, this our own corrupt political system wey corrupt like this, okay, themselves dey involve. Make we first join that our brother for Zamfara, make let us dey know some of the situation for that side. Hello, my brother, good evening. Yes, so people wan know your name o, and where you dey now. My name has always been Abubakar Ahmed from Gusau in Zamfara State. First of all, we congratulate you as the new secretary of Nigeria Union of Journalists for Zamfara. Yes, this is my second time. I am just returning. Okay, that's Thank you very much. So how NUJ for Zamfara? Well, NUJ is, you know, we are a non-money making association, so we are just trying to make ends meet. Okay. So the political situation for Zamfara, everybody read down. Now, Yes. Today, federal government come say make foreign miners comot from Zamfara. If I ask you, you sure say that one join wetin dey cause the kilikili for Zamfara wey no gree stop? It's not just, it's one of the things. And for federal government to say that foreign miners should leave, I think it's not enough. All miners, let it be all miners should vacate that place, because it's one of the major sources that is causing this thing. Because you know, I told you once that the one of the major local governments that is suffering these attacks is Anka. And Anka local government is one of the worst hit and it's one of the richest in terms of precious stones. Come again? People are I no hear you well. You say? I say one of the major local governments that I once told you is suffering these attacks is Anka local government. Anka, yes, okay. Anka, yes. And Anka is one of the richest too in terms of precious stones. So many people are eyeing that place and they are going for the precious stones. So it's not surprising that the federal government now discovered that the precious stones are one of the reasons that are causing these attacks. But for federal government to say only foreign miners should leave, I think it's not enough, because others are still there and they could be causing this problem too. Okay, make we talk about killing. The killing no gree stop. Bandits here, bandits here. My brother Ahmed, why be say man wey do governor for 8 years no know say na these precious stones dey cause this killing all this while? Well, you know, I cannot confirm to you, but like I said, almost everybody is involved in this precious stones. Almost every, how? If he keeps quiet, maybe he is also one of the beneficiaries of the precious stones, and they don't want anybody to know who is doing what in those areas where they get the precious stones. But I want to confirm to you that most of the places that are hit by bandits have these precious stones underground. You don't mean it. Yeah, I am telling you. So, but that kind thing, federal government no suppose to do company for them wey be say they go come dey do mining well for them this way they dey do oil. But it hasn't done so. Up to now, federal government has not. In 2013, there was this Center for Disease Control had a workshop in Gusau, the state capital. The then, I think it's DG or something, the chief executive of the place, one Professor Nasidi. The state budget then was a little over 60 billion. And he said illegal mining alone for that year was over 60 billion. 60 billion? 60 billion. So which means the state could have depended on mining alone and could have relied on its own without going to the federal government for any money. So you can see why people, there was a crisis between some government officials and some private bodies. I think about 3 years ago, that the people went and saw a place where there was this lot of deposit of the precious stones. When they said it was their own, the government officials came and took over and put mobile police. One of the people that was telling us about that place said, "You just need to even use your hand and clear sand, you will see precious stone." So, my brother Abubakar, as a journalist, Federal government dey go dey do oil drilling for, I think they say they want to look for oil in Bauchi and some other area. This one wey we say e dey there, federal government no fit harness am take, can't we use it as a source of revenue rather than say e become like say federal government no even dey do anything about that thing at all? You know, I've done many reports on these precious stones, but it's like nobody cares. Nobody cares. And again, I think because of these big people that are involved in it, they will not allow federal government to put eye on it. And it's not only people from Zamfara, including former heads of states, cut across the country. I don't want to mention names, including former heads of states and presidents. So they get their own boys for their behalf. They call them sites. They have sites guarded by heavily armed security personnel. You know, and when they come to the state to tour their place, they are given also police backing to escort them to and from the place. That's the owners of those sites. Yes, the owners of the sites. You know. The journey for Nigeria far, my brother. Even this ban, the IG is expected to come to Gusau tomorrow around 11, they said. Okay. I think it's to come and ensure that this order from the federal government is carried out. Okay, now when they drive the foreigners, what of the illegal miners, the local one, the one wey get site? Those sites wey they get, are they official? Are they formal? Just they are not. You even call them illegal now. They are not. That is why I said it's not enough for federal government to say only foreign miners. Let everybody go. Let federal government come and invest in this thing, and we will see what will become, what will come out from it. So one of the major causes of this fire killing for Zamfara and this mining. It's the mining, yeah. And now they have changed to another device. Instead of killing people, they will now kidnap people and go to. Sometimes they don't even make phone calls. They will kidnap somebody, and then you, the relations, will never hear from the person again. They won't even call you until after a long number of days before they will now start doing big manism before they talk to you. Afe. But now when this one dey happen, na who come know say dem dey do mining for Nigeria? Nobody know say that kind thing dey go on for Nigeria before. Who come dey chop the money since? It's like nobody wants to talk about it. But like I said, all these big shots in Nigeria, I am not saying Zamfara or North or South. All these big shots in Nigeria have sites. And only oil, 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 na dem dey tell us here. Yes, just like Mambila Plateau. If you go to Mambila Plateau now, you go see all these big shots. In fact, they land with their choppers. They don't even come by road. They land with their choppers in Mambila. So in this one, since they don't come in choppers, they come with their vehicles and they get police protection to their sites. And why I think the government became worrisome over it is no attack has ever taken place in any of the mining sites. You know, so why is it not? Why is the attack not taking place? Why is no miner affected by this thing? Okay, so now each time we talk about Ministry of Solid Minerals, all of those things, are they not there? Why come that the federal government never take up all those kind of things from them? I am telling you, my brother, they are here, oh, but nobody is talking about this thing. I keep telling you, nobody, not even the state government that is losing to illegal miners, not even it talking. So everybody is silent about it because they mine, because most of these big shots have sites and they are benefiting from it in millions of naira and foreign currencies. Okay, now okay, sir, when they carry the precious stone, where they come carry go? That's what I want to say. The last time somebody was arrested at, I think it was International Airport. Yeah. He was on his way to outside the country anyway. Yes. They arrested him and discovered about 70 or how much? $120,000 and a lot of Nigerian currency. And he was carrying these precious stones. And when they asked him, he said he was only a courier. So you see, they find their ways out to take these things to wherever they were taking them to. Oh, my brother Abubakar, I salute you well well when you say you join us this evening. You're welcome. Isoleto. So I think where we just dey come from, that our brother Abubakar just, you see the one wey we dey always dey talk about. Now other country now dey hear say dem say all those miner dey enter ground, dem no gree come out, the thing cover dem. Me no know say e dey go on for Nigeria. My brother, I tire o. This country na really na one kind place o. When me I dey talk every time say na this land na e be, dem say, land with milk and honey. No be every time I take dey talk am. For that one, eh? Because everything wey you dey look for, e dey inside Nigeria. Precious stone. The oil, eh? Ha! Na wey dem dey get for Niger Delta. Na Nigeria own. Na the story difference with that. But the other thing dem get, you talk about Mambilla Plateau. Yeah. Na gbim dey there o. That one no be for Nigeria. Mambilla Plateau, wetin dey that one again? Na there the better, the real precious stone dey. Zamfara na, Zamfara own na the small small one. That side, na the main thing dey. There, that wealth wey dey there, no be for Nigeria. Na for the people of that area. Then all the other service chiefs, big big service chiefs, they don already share am for themselves. You get the rank wey you go reach, the level you go reach politically, they don give you your share. Even the Zamfara own, mining, no be Zamfara, for Bauchi, mining dey happen for Bauchi since. No be today. The truth is, na the oil of the Niger Delta na be Nigeria own. But the ones, other precious ones they see for other places, na for individuals own. Like you hear the man talk now, Abubakar. He tell you say the main killing and all these atrocities, kidnapping and the rest, e no dey happen for the site because the site is highly protected. So this, when we say we no dey support death penalty, FA, you don dey see why we dey talk am? Because the people wey put Nigeria for this poverty, when they continue to dey press us for this poverty, the law no dey sentence them to jail. Na plea bargain na the law dey sentence them to. Anytime when the thing no favour them or they no dey caucus again, they go come catch them, they go come do plea bargain, they just make them poorer than their other mates, so that they no fit dey talk or this one dey talk. Na class thing. Na the ordinary man dey suffer am. So basically, sir, if you wan dey talk this matter, the one for Plateau, that one na serious politics too be that one. And the ordinary man just dey shout, "Hey!" Those people wey dey the top, na dem know wetin dey happen there. Na here we dey form religion. We dey come na, we dey form religion, I be Christian, I be Muslim. Na for the ordinary man. No, I be APC, be PDP. Na for the ordinary man. I be Yoruba, you be Benin. Na for the ordinary man. Na those big men dey sell all those kind wicked, wicked seed among us, among themselves. If e don reach time to share the field or the oil well or all those the sherry sherry wey go bring the billions, my oga, they no dey see Christian or Muslim there. They dey share together. They no dey see APC and PDP there. They dey share together. They no dey see, I be Yoruba, you be Benin there. They dey share together. Na among the ordinary man, na im all this division dey. So me, for us as civil society practitioners, our positions na be this every day. Everything na position. When we dey even dey talk one of our class today, they dey do new campaign now, illegal migration and human trafficking. Na the same elitistic ideology, the big man ideology. Because our children sef, some of us don dey travel abroad, we don dey follow them dey march, and we no dey fit pass the way wey they dey pass, and that place dey expensive. So the local way we dey pass, our block, eh. Na the truth be that. They want to keep the poor down so that them go keep dey go up. One big man fit sponsor eight of him children, and na eight family na go fit sponsor one poor pikin go to pass through the same route. Why, instead of telling about this illegal migration, why they no go discuss with those country? Say our people dey come here, abeg, make una try, you know, make una make am easy, but make una make some regulations so that if they come here, they'll fit abide and all of that. They say you must come pass. Well, make room say even when they even reach that side, they come dey fit dey go school. They We dey pay subsidy. Program. Hey, we get some money wey be say we dey pay. We want dey send them for more program. So that they go improve. Training program, school program, when e be say they go make them improve. If na their mechanic area, when e be say go fit improve their knowledge. If they come, make una no kill them. Make una no kill them. We dey send subsidy come to improve them. No, they don't want that one. Because our, no say their papa rule over our papa. Dem dey rule over us now. They dey train their children to come rule over our children. And we too dey struggle to make our children fit also get breakthrough. That one dem no want. Dem no want. Una no make the country good. People dey run comot go find how they want to survive. Una wan still go spoil am for that side. No, see, I dey always dey tell them people dey say countries wey e be say water dey, good road dey, security dey, good health dey, go see as they still dey migrate. Go see as dem dey move from one place. Some of those countries ready to from here, Nigeria take leg go America. Those ones still dey move. How much more here when e be say you no fit give assurance of 24 hours light? No water. You no fit talk say individual na im dey get water. Healthcare. Healthcare no dey, school no dey, road no dey. If you dey look for work, e go hard. If you dey look for admission, e go hard. Then you wan come sit down dey preach illegal migration. I just think say na the English wey be say dem we read for dictionary, na im be that. For the real practical, before even some of those people wey be say they come dey tell us here about illegal migration, I just look them. Some of them wey be say they don even spoil the economy of this country. Na im wan come tell me about illegal migration. Oga, people must migrate. People wey don spoil. I say if Nigeria, wey people never even start to dey migrate now. People don start to dey migrate. I expect them now to first talk about say before you dey preach issue of migration, first sit down, tell those wey dey head of affairs. Na make we dey vex with some of the traditional rulers. You wey you dey come dey preach about illegal migration to people, why you no first call these politicians wey be say cause this problem? I never see dem dey address politician. No, I like to see when dem dey call for us say na me be una father, and una no let my children dey suffer like this. These people, they no get good road, they no get water, they no get good electricity. No school. I no school. How these children now go dey stay inside this class? I no dey see dem dey address the politician. Say this thing wey dem dey do e wrong. Glad dem just come up say illegal migration, illegal migration. That the same swear wey dem dey swear, if dem bring am come out, swear for politician wey dey chop this country money, wey dey make country bad, wey make this country bad. If dem bring all those things come out, swear, how something go happen to them? E no go good. Abi the traditional rulers, abi may I ask question? The swear, e no dey go well swear this country. Abi may I talk am? I dey come o. All the traditional rulers wey dey say they come dey swear, make any of them come show me their children here wey dey go our school. All of their children dey abroad o. The politicians wey dey come dey target illegal migration, their children and their wives, they dey abroad o. Most of them, the new direction na Canada, one time na Finland, one time na Iceland, one time na UK, one time na America. Na lottery now. Canada, the population wey dey Canada now, because ordinary man pikin no fit go. Oga, anything wey dem like make dem do, illegal migration go come to, e don come to stay, no fit stop am unless dem develop the economy. Nigeria, let me tell you something. Nigeria no even dey travel. Nigeria no, how to say, we dey learn o. We dey learn. When Pakistan and India. Go Pakistan, go India, go Lebanese, go Mexican. I say no, even wetin make me. I say no, people here use leg. Dem fit use leg. Wetin make me fear? Before Donald Trump say he wan build wall, he wan build wall. Wetin make me fear? Go build am, dem go dig ground. No, dem dey carry the thing wey dem build the wall. Wetin make me fear? Wetin make me fear? Wetin make me fear? Wetin make me fear? Na this Mexico own. But when I come dey hear about the way even America sef dey fear the way Mexicans say dey migrate. Yes sir, but only that our own here. Why we dey talk am? Na the way our people take dey die. You see, the die wey our people. So wetin cause am? The poverty wey dey no pass the death. See, and I dey tell you, Apollo, every time say, every time your children dey come parlour, when visitor come your parlour, the children go come full parlour. Visitor go come, children go come full parlour. You know, as a father, no go ask why these children dey always dey come sit down for parlour when I even get visitor. Wetin? TV dey there, either DSTV receiver or GoTV, all those satellite dey there, and na im dey make these children dey come parlour. Now pack all these things, just make the parlour empty. Pack all these things, go put am for inside their room. Or buy for them for their room. Or buy for them, make you see whether dem still come parlour. First, why dem dey migrate? Wetin happen? Government no wan address. Dem only just come here say work dey. I see dem make publicity say, dem make announcement say dem wan employ for NNPC. I think work dey. Oya, no be here, no be here dem talk say dem make dem say dem wan employ police. This station, I think dem dey make announcement say dem wan employ some people for Lagos. Go see how many people wey e be say don drop paper. Work dey, abi? Go see am. So when you see say people dey migrate, why? Wetin happen? Akololo, you no go, we no go ask. Why people dey comot? Why dem dey go anywhere? You know why I keep talking about our greed in this country, eh? When that boy dey, that my brother dey talk just now, wetin fear me? Zamfara, from wetin dey talk now, is can even be richer than Lagos. That in a month, the state government can make 60 billion. If the money is well managed. No, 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 no. First of all, the money sef. That the state government can make 60 billion in a month. But you go see am for eye. Ha! Akpololo. The same place, go there. Whether you go see am say e be like where dem dey get those kind money. The people poor. Now, the people poor. You never go there. All those one dey illegally dey migrate, dey come south. E be like where dem dey get those kind money. And tomorrow, even the migration wey you dey talk, you never poor at one day. Why many of them dey sing music of migration? No be because of the foreign assistance wey dey come now. Wey the oyibo dey bring dey come dey, any of the body wey be say im dey push migration, e get some assistance wey dey follow am. No be assistance. Dem dey get funding. No be the assistance. All these NGOs and government, dem dey get funding from international organization wey dey bring money. Na make dem talk, na make dem talk, na make the music dey loud well well. Na those money dem dey take dey do am, and dem dey get their, dem still dey even dey corrupt, dey thief inside the money for their pocket. All of them na business dem dey do. If those people, the foreign donors stop bring money now, even the NGOs, I dey come say dem dey thief for inside because you no fit prove am. Okay, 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 okay. Okay, but you have to say at least dem dey assist. Dem dey come up with the money. Dem dey come up with the money. Foreign assistance. The day when that foreign aid go stop to dey come for this illegal migration thing, even the man wey dey work for the illegal migration office now, wey dey come na office, himself go migrate. Him dey gather him money. I don tell you one program when e be say we travel go. I say dem dey hold the young young ones, say na those young ones na im go run for that trip for outside the country. Dem dey police the young young ones. Dem come leave the elderly ones say all this one no dey go anywhere. Do you know at the end of the day, Akpololo, for that trip, na the elderly ones na even fit run. Why the young ones wey dem dey police say this one go run, dem hold their passport, those one follow them. Those wey dem, the coordinator say, "Hey, if I no just believe my eye o." He say if you see one Edede when e be say e run, he say na the Edede even dey say, "My children, where una dey run go? Una no need to run." He say he surprise say na that Edede fit run. All right, my people of us, the program dey watch na Udo, e dey reach you live and direct from Independent Television. We don discuss the issue of wey concern the way many many men, fathers, recently now, we come dey get fathers wey dey violate their daughters, dey impregnate their daughter. E come be like say na norm now that man go just dey impregnate him pikin. We don discuss that one, come enter this insecurity, mostly for Zamfara. We come call our brother for there, Ahmed, when he, I'm sure say una watch, when we say dey download the issue of Zamfara, mostly wey get to do money. And before that, most of us for there, we dey get impression say Zamfara na one very poor state. We no even know say, man, money dey flow for there yafo yafo. When he even tell us talk sef, our mouth dey open. All right, 052290573. If you just drop your comment on our, call us, let us know about this issue we do discuss as we dey enter the other one. FA. Xenophobic attack don start again for South Africa. Where we get am wrong? Which one? No be South Africa wey be say we dey talk about every day. Na the same Africa mentality now. If you look years back, all the assistance wey be say we give South Africa, and we come see say na the same South Africa, na things come be like this. Well, I look say some of the boys wey be, or the girls wey be say they don, because I don watch many of the video, they no really know wetin happen before. Na im make dem dey do this. If dem know wetin happen, the assistance wey many of these Africa country take, the way they take assist whole South Africa, I no sure say dem for behave like this. But the president of South Africa no dey do well. Even no be Jacob, who first comot, Jacob Zuma, right? Yeah, comot. If we know say this thing happen for Jacob Zuma time, when Olusegun Obasanjo come dey talk say he dey disappointed in Zuma, this one now, he never fit stop am. If you say na children, I agree, but they have a sponsor because the thing keeps coming. You no dey see the, we no fit show the videos of the killings for No, e too raw. For television, too raw. E too raw. Yeah. So if you say the na children, No, why I talk am like that be say, because if you see the way these people dey do, and all these things wey be say dem dey do, if other Africa country, wan retaliate, e go tell on them too, because the same South Africa wey be say you dey talk about now, many of their companies dey different different parts of the countries, other Africa country. No mean say South Africa na dem be, dem just dey there, na river wey be say e no dey flow. Dem no dey flow go other country. Na only their place there dem just remain. Many South Africa company dey outside South Africa, when e be say dem dey make money dey go back to South Africa when e dey develop that country today. So when some of these people dey behave like that, dey say whether dem get paper, dem no get paper, dem give dem 1 month make dem leave South Africa. I just dey look and dey laugh. I think I don dey get whether Zimbabwe now, yes, those one too don dey fight back. Yes, those one, in fact, as me and you dey talk now, own bloody. Those one don dey blood. Most of the South Africa companies wey e be say dey there now, dem dey burn am, dey scatter everywhere. And some of these things no go good. No go good. So make South Africa, make dem sit down, make dem look back and think twice, because if other African countries start to fight them, only that their country, dem no fit stay there. Dem no just be say most of the wealth wey dem dey get today na only there, because many of their company dey outside this country. Even as other developed countries still get money reach, none of them don dey do wetin dem dey do so for South Africa. No be only South Africa dey this world. Other countries dey. When you see the accommodate, if you know say you no wan accommodate, there are ways you go fit take bring laws when you no go accept them again to your country, not by fighting them. You fit gather them, you go repatriate them. No be say you go dey kill people. If you watch the video, the way be say dem take dey kill people, ah, I think I just look up, I say, well, maybe on their own, dem feel say dem no be island wey be say dem no dey go anybody hand. And dem forget say my people say na only up wey hand no dey reach, na im no dey go look for something. As far as say they themselves, dem dey this country, dem dey this world, they themselves go go outside tomorrow, go look for anything. And when dem talk say dem be South Africa, dem know the way people take look them. Omowode, Benin say na Obasanjo say he dey disappointed in Jacob Zuma. Ramaphosa enter now. The thing no gree stop. No. You no fit say na No, I the girl that turn say na dem dey press these boys to do all this. I no go start from there because make I no go curse elders. Ekende, oh yeah, when I'm with him. Na wall na F4 na make small goat fit climb. Na the same thing, we wan go back to where we dey talk, that topic wey you stop again. So if our leaders, including Obasanjo, e no thief the 16 billion dollars for power. No, e dey, no, e dey, that one proof dey. That one proof dey. The proof be say no, that one proof dey. They lose the money, but they never, e never show say Obasanjo, no, they never indict am say na him thief am. Obasanjo was head of government. Everything. But court never talk. No, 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 go court. This, that money lost. Say court prove person guilty. That money lost, but no be Obasanjo thief am. Na him be head of government at that time. Everything wey No, you feel say you fit hold am responsible. Anything wey happen for ITB, na Onwuose, the GM, Yes. na him table go, na him land. As a Democrat na be, Obasanjo be head of government. Na him approve 16 billion dollars. He send the money message. The money no do the message, and they no come back come give us report. If 16 billion dollars, him and the people no lost 16 billion dollars for power sector, I sure say by now the power sector for don improve. Many things for don dey happen for this country. If dem fit fix power for this country, 70% of our problem don solve. Many people no go dey work where they dey work now. They go don dey do small small things. We go don dey follow China dey drag, and Indonesia and Malaysia dey drag for production today. They thief that money. Him, make him just keep him mouth. He no get right. He no get locus, according to lawyers. Locus standi. To talk for this matter. Make we talk the matter as e be. The reason why South Africa dey do their shakara na because the country like Nigeria, wey suppose to be the giant of Africa, e no giant, sleep catch am, e no fit wake up. If Nigeria dey work, things dey move. Which Nigeria wan go dey pass Libya, dey go Europe, or go dey find a way dey go Go Morocco. Go South Africa? Who be South Africa? South Africa, when we dey send money, aid give during apartheid period, the same South Africa when Majek Fashek and many other our musicians dey cry for make dem get head, the same South Africa when Nigerian students, that time when NANS be NANS, no be the one wey come political NANS wey get now. NANS dey mobilize people go there, go fight for. The same South Africa wey be say na we dey sell food and clothes go give, na im dey misbehave like this because say na our leaders loot us dry. Na dem cause the breeze wey blow fowl nyash, wey make everybody come see say the thing no good. If not, who be South Africa? Na back to the matter. Na make the migration wey we dey migrate now, e go continue. The Zamfara people don begin. You know say you see the way people from the north, Hausa people. E no be like this before. You see their population wey dey come south. You know why? That's here we dey shout say e no dey o. That side na kokoko. They say they migrate come here. Na so we dey migrate dey go Europe, another place. You know say last week, Aliko Dangote come talk. He say make the northern governors sit up. Na last week. Na that for yesterday. Na last week. He say make the northern governors sit up. Governors. That the level of poverty in the north is too much, and that they are not doing anything about it. How can you tell me that that kind of words dey Zamfara? Yet, when you reach Zamfara, my brother, you go cry. The xenophobic attack, when I see some videos, I see one today wey dey use rope tie somebody hand. You no see the way they do, use rope tie hand, then they begin use stone. Stone here, they plant as they kill lizard. As they kill rat. You know say, na one of the occasion, e get the way we no fit dey describe human being like that. See, one of the occasion, na gun. E be like film. I see they use gun enter one street. Bo, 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 bo. Okobe. When I saw all of this, like country wey be say law no dey again. No, I see the security again. They enter people shop. They enter people shop. They pack things. Because I see police park. The police, South African police park. They use hand dey tell them make they comot there. They dey see they dey kill people. They see that they, so e show say even the police dey conspire. That's what I'm saying. No, people don already dey accuse them. Police dey conspire, the government dey conspire, the president, all of them dey involved. You know why? They no want other national. Now they take Lucky Dube, one of the greatest reggae artists. You know say Lucky Dube na Zimbabwean. No, they say they kill am. When they catch people, kill am. They say they say na Nigerian. When I hear the reason why they kill Lucky Dube, they say na Nigerian. All that matters is that he's not a South African. I say, oh, we are finished. Basically, Nigerians that own some of the biggest businesses in South Africa. One man here, I just say he gets 10 South Africans as his staff. One say he get like 15 South Africans as his staff. Those Nigerians, they say they for like, in their own comments, I see the video today, they for like invest for Nigeria, but Nigeria no dey conducive to do business. No light, no security. If security no even dey, people fit arrange security, but light. The money wey you go take buy diesel, take run the business, e go pass the money. I know of many. Why I talk, I know of many wey from outside the country come invest. Na inside their farm dem dey catch them like dem dey catch snail na. Inside their farm. You remember that guy when he be say even come from Canada come invest here, wey dem even kill for him farm. Dem carry am with him aide wey be say dey follow am. After dem even the family say dem even pay ransom of 2 million. They still kill am. They still kill am. Then you expect say where he dey work, if they take him a year, they go come back to come invest. Alpha Furniture, una don forget. Abi na God is good, na forget. People Abi na Bayo Ade. Abi you don forget? All this one na people. So wetin wan make us now Kaduna own? And you don forget all this one so soon. For Kaduna, people wey be say for Kaduna side, they say for Ebapa Express, e dey news. They dey kidnap 15 people once. Different people, they all stop motor for Express. Just five people. We all our security agents. My oga, yes. This country, let me talk. Nigerians go continue to run the common migration. You know wetin come pain me? After 16 billion dollars for power sector, my people for house, our kilowatt na from 2 to 4. No, minister for power say light na 24 hours now. Abi? No, minister for power say light now na 24 hours. A whole country, a whole country go dey get 2, e go be 7. Small time e go fall to 5. Small time e go fall to 3 for 16 billion dollars. And you tell me say our problem no be corruption. We are greedy, my brother. We are greedy people. All right, people for us. Na so we go take wrap up the program today. We thank all of una wey say una join us for inside the program. Dey watch. Sorry, those of una wey dey call. Be like say the technical dey for that on our line, and una no fit reach us for by Friday. Very well, una go do us. Una go join us for inside the program. Una go do. Those of una watch us for Lagos and Abuja and Port Harcourt, different parts of the world. God go bless everybody wey dey. This country, the country na our own, so na all of us go do am. When you go take care better for all of us. My brother Mobile, I greet you again. So I think the leaders time don still reach wey be say they say wetin you dey tap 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 every day, time no still reach, you go still reach it. Time don reach for development. This money, make we think of wetin we go use am do make this country develop. Abi no na like dey tell una, una belle no dey full. And when person chop chop go say e don belle full. Only you wan go go for governor. You go spend 8 years. You go see say you dey go Senate. You wan go remain to be Odion way. Ah ah. Una no dey belleful. One of my friends say when he go local government, he say local government chairman na him go do. He say as he comot there, he say he just dey okay. He say only him security vote when he wan chop am finish. Local government chairman, he say it's okay. Say he know money wey be say dey inside as a local government chairman. The security vote. He say he know. Na one side o. And meanwhile, if you talk about am so as a governor, in fact, let me say heavens go roll. All right, my people, fast. On Friday again, we'll do it now. By Thursday, 4:30 to 5:30, una watch this repeat of this broadcast for inside our television. Until now, Friday again, we'll do again. God bless Nigeria.